Bible dans Actes des Apôtres, chapitre 2. Nehmen wir unsere Bibel in Apostelgeschichten, Verset 1. Kapitel 2, Vers 1. Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 1. Apostelgeschichte 2, Vers 1. Le jour de la Pentecôte. Der Tag des Pfingsten. Quelqu'un peut dire le jour de la Pentecôte. Kann jemand sagen, der Tag des Pfingstens? C'est aujourd'hui. Es ist heute. Ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Waren sie alle an einem Ort beisammen, Comme nous sommes là aujourd'hui. wie wir es heute sind. Tous dans un même lieu. Wir alle zusammen an einem Ort. Bien-aimé, le lieu est très important. Meine Geliebten, der Ort ist sehr Le wichtig. lieu est très important. Der Ort ist sehr wichtig. Je me demande ici. Je me demande maintenant. Und ich frage mich selber, Si nous n'étions pas en ce jour-là ensemble dans un même lieu, wären sie nicht alle an einem Tag, an einem Ort, qu'est-ce qui allait se passer? was wäre dann geschehen? Amen. Amen. On te dit que non, l'église c'est toi-même. Man hat dir gesagt, nein, die Gemeinde bist du Tu selber. peux prier aussi dans ta maison. Du kannst auch zu Hause beten. Dieu attend. Der Herr Dieu hört, voit. Gott sieht. Oui, Ja, mais il y a des bénédictions. aber es gibt einen Il y bestimmten a des Segen. choses. Es gibt Dinge, On peut les recevoir die kannst du nur empfangen, et si on se met ensemble. wenn wir beisammen C'est sind. pourquoi je Deswegen dis déjà à quelqu'un sage schon mal zu que cet jemandem, après-midi, am heutigen quelque chose Nachmittag pour toi. gibt es etwas für Il dich. y a quelque chose qui est réservé Gibt pour es toi. Donc etwas si tu ne reserviert m'entends pas, ist. je Nein, du parle à hörst mich quelqu'un. nicht. Ich sage jemandem, Aujourd'hui, heute, maintenant même, il y a jetzt quelque chose sogar, pour gibt toi. es etwas Pourquoi? für Parce dich. qu'on est Warum? ensemble Weil wir dans alle un même beisammen lieu sind et dans an le einem jour Ort de la und an Pentecôte. einem Tag des Pfingstens. Amen. 50 jours 50 Tage après la Pâque, nach Ostern. nous voici ensemble dans ce lieu. Siehe, wir sind wieder beisammen. Il y a quelque chose. Etwas wird geschehen. Quelque chose qui doit se passer. Etwas muss Je dis, geschehen. quelque chose qui doit Ich se sage, passer. etwas muss geschehen. Verset 2. Vers 2. Tout à coup, Und plötzlich il vint du ciel kam es vom Himmel herab un bruit comme celui d'un vent impétueux. ein gewaltiger Wind Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. und erfüllte das ganze Haus, wo sie saßen. 3. 3. Des langues, numéro 1, Und es erschienen ihnen zerteilte Zungen, Nummer 1, semblables à des langues de feu. wie von Feuer. Leur apparirent, Und sie setzten sich auf jeden einzelnen. séparèrent les unes des autres, Und diese Zungen setzten sich auf jeden einzelnen von se ihnen. posèrent sur chacun d'eux. Von jeden einzelnen von ihnen. Arrêtons-nous d'abord là. Wir wollen kurz mal hier stehen bleiben. Écoutez, peuple de Dieu. Hört mal zu, Volk Gottes. Ils étaient tous ensemble. Sie waren alle beisammen an diesem Ça, Tag. c'était la recommandation du Seigneur. Das war nämlich eine Bestimmung oder das, was Parce der Herr que ihnen le zugewiesen Seigneur hat. était mort Denn der Herr ist nämlich le gestorben jour de la Pâque. am Tag des Osterns. Cela n'était pas au hasard. Das war kein Zufall. Ceux qui ont arrêté le Seigneur, Die den Herrn festgenommen haben, ils ont cru sie haben gedacht, que c'était
détruire l'œuvre de Dieu. Denn die haben gedacht, dass es nämlich das Werk Gottes zerstört ist. Finir avec ce Es Messie-là. ist vorbei mit diesem Mann da. L'homme de 33 ans. Dieser Mann, der 33 Jahre Or, dans wurde. le plan de Dieu, Obwohl im Plan Jésus Gottes devait mourir musste der Herr sterben pour l'humanité. für die Menschheit. Il devait mourir. Er musste sterben. Pas n'importe quel jour. Nicht an irgendeinem Tag. Il devait mourir le jour de la Pâque. Er musste an Ostern sterben. C'était un vendredi soir. Es war an einem Freitagabend. Parce que la Pâque commence vendredi soir. Denn Ostern beginnt am Freitagabend. La Pâque commence le vendredi soir. Ostern beginnt am Freitagabend. Et c'est dans ces jours-là Und an diesen Tagen que Dieu avait choisi. hat der Herr es entschieden. Parce que c'était lui-même la véritable Pâque. Denn er ist nämlich der wahrhaftige Ostern. Ils ont entendu parler de la Pâque depuis l'Ancien Testament. Sie haben nämlich schon im Alten Testament über Ostern gehört. Ils ont mangé l'agneau depuis l'Exode. Sie haben das Lamm schon damals verzehrt. Avec le pain sans levain. Mit dem Brot ohne Hefe. Maintenant, l'agneau. Aber jetzt das Le Lamm, véritable agneau. das wahrhaftige Le Lamm, véritable pain sans levain. das wahrhaftige Brot ohne Se Hefe, donner maintenant. hat sich das selber On ne pouvait hingegeben. jamais le tuer n'importe quel jour. Man hätte ihn nicht an irgendeinem anderen Tag töten können. Pour confirmer que la Pâque parlait de lui, Um zu bestätigen, dass on Ostern va von le ihm tuer spricht, le même jour muss man ihn de la Pâque. am selben Tag töten des Osterns. Il meurt Er stirbt et il sort du tombeau le troisième jour. und er kommt aus dem Grab heraus am dritten Tag. Et c'était Und es war un dimanche. ein Sonntag. Un lendemain du sabbat. Ein Tag nach dem Sabbat. Allô? Hallo? Après le sabbat, Nach dem Sabbat c'est le dimanche. kommt der Sonntag. Premier jour de la semaine Der erste Tag der Woche ou le lendemain du sabbat. Comme oder der nächste Tag des Sabbats, wie man es hier beschreibt. il sort du tombeau. Kommt aus dem Grab heraus. Or, Obwohl Dieu commence à compter. der Herr fängt an zu Depuis le zählen. vendredi où son fils est mort, Seit Freitag, als sein Sohn gestorben ist, Dieu commence à compter. fängt der Herr an Il zu est mort, zählen. Er ist il tot, sort du er tombeau, kommt aus dem Grab il va heraus, demeurer er wird bleiben avec verweilen ses disciples mit seinen Jüngern pendant 40 jours. für 40 Là, il vient Tage. d'être ressuscité. Dann ist er schon auferstanden. Il marchait, il Fing apparaissait. an zu wandern und fing an, den Leuten zu erscheinen. laissait voir passer des Er apôtres. ließ sich von Leuten Il sehen. leur donnait les dernières Er gab recommandations ihm nochmal die letzten Richtlinien pendant 40 jours. für 40 Tage. Après 40 jours, Und nach 40 Tagen, ses disciples seine Jünger étaient ensemble avec lui. waren beisammen mit ihm. Tout à coup, Auf einmal l'homme commence à monter dans les fängt der Mann aufzusteigen in die Höhe. Il a monté devant sous ses Er yeux comme stieg ça. auf in den Augen seiner Jünger. Il commence à monter. Und er fing an aufzusteigen. Ils ont commencé à Und regarder. sie fing an zu gucken. À les regarder. Und sie fing an zu Il gucken. montait. Und er stieg auf. Il Und regardait. sie schauten. Il regardait. Und sie schauten. Il partait comme Und d'habitude. er Lui, c'est ging so lui, wie c'est un homme de sonst auch. miracle. Er ist ein Mann der Wunder. Peut-être après 2 mètres, 3 mètres, Vielleicht nach 2 Meter, 3 Metern piup, il va tomber wird er runterfallen. avec les pains au poids. Mit Brot oder was, wissen wir nicht. Il monte. Aber er steigt auf. Il monte. Er steigt auf. Il monte. Er steigt auf. Il monte. Er steigt auf. Il commence à disparaître. Auf einmal fängt er Il zu commence à verschwinden. Er disparaître. Il verschwindet. commence à Er disparaître. fängt an zu Il verschwinden. commence à Er fängt disparaître. an zu Tout à verschwinden. coup, Und auf einmal un ange est sorti. kommt ein Engel herbei Et il regardait en haut. und schaut nach oben. L'ange les regardait. Und der Engel guckt sie L'ange an. les regardait. Und der Engel guckt sie an. Après l'ange a dit, Hey, hallo, hallo, hey. Il regarde l'ange. Und ich schau den Engel an. À l'ange pose la question. Und der Engel fragt, Qu'est-ce que vous regardez? was schaut ihr denn da? Jésus là. Jesus De da, la même manière que vous le so voyez wie monter. er aufgestiegen C'est de la ist, même manière qu'il so va wird revenir. alle herbeikommen auf die Erde. Enlevez vos yeux. Also schaut mal nach Faites ce oben. qu'il vous a dit Macht de das, was faire. er euch gesagt hat zu tun. Qu'est-ce qu'il avait dit? Was sagte Avant er, de monter, bevor er aufsteigt? écoutez, Hört zu, ne partez pas encore. geht Ne vous nicht, noch dispersez nicht. pas encore. Verteilt euch noch Allez nicht. vous mettre dans un lieu. Geht an einem Ort, Soyez là ensemble. seid dort Demeurez zusammen. ensemble. Verweilt dort Prenez le temps zusammen. de prier Nehmt die ensemble. Zeit, um zusammen zu beten Et attendez. und wartet.
Je vais dire à mon Père Ich werde zu meinem Vater sagen, d'envoyer pour vous dass er euch jemanden senden soll. les consolateurs, Den Tröster, les Saint-Esprit. den Heiligen Geist. Vous recevrez une puissance. Ihr werdet eine Macht Vous serez empfangen. remplis du Ihr werdet Saint-Esprit. erfüllt vom Et Heiligen lorsque Geist cela sein. va s'accomplir, Und wenn das et geschehen vous allez wird, maintenant sortir dann könnt ihr et venir rausgehen, mettre témoin. meine Pour me Zeugen zu sein, servir. mir zu dienen. Écoutez-moi. Hört gut zu. Écoutez-moi. Hört gut zu. Beaucoup de gens sont partis vite Viele Menschen sind schnell gegangen, sans vivre ohne zu erleben l'accomplissement de cette promesse. die Erfüllung des Versprechens. Amen. Amen. Parce ils n'ont pas écouté, ils étaient pressés. Denn sie haben nicht zugehört und sie waren eilig. Mais les apôtres ont écouté. Aber die Apostel haben Ils sont zugehört. allés dans la chambre haute. Sie gingen dann ins versteckte Zimmer, was wir Sie gerade sind gelesen haben. Sie waren verschlossen Ils priaient. und sie beteten. Ils ne savaient pas. Sie wussten es Mais nicht, Dieu savait. aber der Herr wusste es. Il faisait déjà 40 jours après Es war schon 40 Tage nach dernier Pâques. dem letzten Ostern. Ils se sont enfermés. Und sie haben sich da Ils verschlossen ont commencé à prier. und sie fingen an zu beten. Premier jour a passé. Ein Tag ging vorbei. Deuxième jour c'est Der passé. zweite Tag ging vorbei. Troisième jour. Der dritte. 10 jours. 10 Tage. Ils ne savaient pas. Und sie wussten es nicht. Quand est-ce que cette promesse allait se faire? Wann das Versprechen in Erfüllung geschieht. Sie wussten es, aber der Herr wusste Parce que es. ça devait être Denn 50 es jours. mussten nämlich 50 Tage sein nach Ostern, La Pentecôte. Pfingsten. Ils ne savaient pas. Und sie wussten Parce que le es. Seigneur ne l'avait pas aussi révélé. Er hat es nämlich nicht Le Seigneur offenbart. n'avait pas dit que le Er Saint-Esprit va hat venir le nicht jour de la gesagt, der Heilige Pentecôte. Geist kommt Il les a am dit Tag seulement, des allez Pfingsten. simplement attendre. Er Restez sagt là-bas. einfach, geht und wartet einfach. Ça fait 10 jours 10 Tage de retraite forcée. des Gebets Rückkehr verschließen. Die wussten Dieu es nicht. comptait. Aber der Herr zählte. Er zählte. 10e jour. Am 10. C'était Tag le lendemain war es der nächste Tag d'un sabbat. eines Donc cela veut Sabbats. dire Das c'était après bedeutet, le samedi. es war nach dem Samstag. Le sabbat que vous attendez, sabbat, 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 Also sabbat, ce n'est jamais un dimanche. Dimanche n'est war pas un nie ein sabbat. Sonntag, es war nur ein Samstag. Nous ne prions pas le sabbat. Wir beten nicht am Sabbat. Nous ne célébrons pas nos cultes le sabbat. Wir feiern nicht am Sabbat. Nous célébrons nos cultes Wir feiern unsere Gottesdienste le jour, am Tag, le lendemain du sabbat. am nächsten Tag vom Sabbat. Cela est aussi appelé le premier jour Das ist auch der erste Tag de la semaine. der Woche benannt worden. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un comprend? Kann mich jemand Ne vous verstehen? distrayez pas, écoutez-moi très bien. So hört mir ganz genau zu, meine Geliebten. C'était exactement un dimanche Es war genau an einem Sonntag, qui est aussi appelé le premier jour de la semaine. der auch als erster Tag der Woche En benannt fait, wird. nous comptons le premier jour lundi comme le premier jour de la semaine. Obwohl wir den ersten C'est Tag faux. der Woche als Montag benennen. La Das ist semaine ne falsch. commence pas le lundi. Lundi, c'est Die le Woche deuxième jour. beginnt nicht am Montag, sondern am Sonntag. Ceux qui parlent le portugais peuvent bien comprendre. Diejenigen, die Portugiesisch sprechen, verstehen es am Parce que besten. lundi en portugais, ça s'appelle segunda-feira. Donc, deuxième jour. de la Diejenigen, semaine. die das verstehen, auf Portugiesisch heißt das der zweite Tag. Donc, la semaine commence aujourd'hui. Also die Woche beginnt heute am C'est Sonntag. très important pour toi, Es ist sehr enfant de wichtig, Dieu. dass du das weißt, Kind Gottes. Parce qu'il y a des doctrines qui sont sorties. Il y a Denn d'autres es églises qui gibt so s'appellent viele, die sagen, les sabbats. der Sabbat. Il y a encore quoi? Les adventistes ou quoi? Il y a des églises qui prient Es que les gibt sabbats. Gemeinden, die nur samstags beten. Qui croient que nous qui prions les dimanches, Die denken, on dass fait une wir, erreur. die sonntags beten, einen Fehler machen. Maman Pacifique rit et c'est ce que Der Mutter Pazifik lacht, weil sie weiß, worüber ich gerade rede. j'ai même oublié qu'elle prie aussi dans une église comme ça. Ich habe vergessen, dass sie selber in so einer Gemeinde Elle betet. priait à Cologne. Also sie hat früher Qui se rassemble le gebetet. samedi? Also die versammeln sich nur Ce n'est pas Samstag. mauvais. Das ist nicht Dans schlecht. l'Ancien Testament, les gens priaient Im le Alten sabbat. Testament haben die auch so gebetet am Mais ce que Sabbat. les gens oublient, Aber was die nous Menschen sommes vergessen, dans l'Ancien Testament, mais wir nous sommes sind dans nicht le mehr Nouveau im Alten Testament. Testament, sondern im Neuen Testament. Les choses ont changé là. Die Dinge haben sich da verändert. C'est là. Dort, C'est en ce jour de la an Pentecôte diesem Tag que des les choses Pfingstes, ont changé. haben sich die Dinge Mais beaucoup de verändert. gens ne savent pas cela. Aber viele Menschen wissen Toi, tu es das la
nicht. grâce d'écouter cette parole. Du hast die Gnade, Que das les zu choses ont verstehen, changé. dass die Sachen sich heute Ce n'est verändert pas moi qui a haben. changé cette Das vie. habe ich Ce nicht n'est pas aussi les verändert. apôtres. Auch nicht die Parce que Apostel. Jésus et les apôtres, et Denn tous, Jesus und der Apostel ils selber, prenaient le sabbat. sie beteten am Avant que Sabbat, le Seigneur Jésus-Christ connaisse la mort. bevor et der connaisse la Herr résurrection. gestorben ist und auch wiedererstanden ist. Lui aussi, il partait dans les synagogues les Er jours du ging auch sabbat. immer am Sabbat immer zur Synagoge. Parce qu'il a trouvé la loi. Denn er hat nämlich das Or, Gesetz so gefunden, lui-même, il est la fin de la loi. obwohl er selber das Il Ende est des venu même faire la loi pour Gesetzes ist und inaugurer la selber das grâce. Gesetz beendet hat, um die Gnade einzuführen. Et cela a commencé après Und das sa mort et sa geschah résurrection. nach seinem Tod, also in der Auferstehung. Dieu compta maintenant 50 Da jours. fing der Herr an zu zählen, 50 Tage. Il change. Und er selber verändert Il das. change Er l'ordre. verändert die Dieu a renversé Ordnung. l'ordre. Er hat die Ordnung verdreht. Il dit, Und er sagt, le sabbat, der Sabbat c'était le jour du repos. war der Tag der Ruhe. Ou même si vous voulez, ça reste le jour du repos. Oder es bleibt auch der Tag der Ruhe. Toi qui travailles du lundi au vendredi, Du, der von Montag bis Freitag arbeitest, tu dois te reposer le samedi, tu fais. musst du dich Samstag erholen. Mais nous sommes dans la grâce, on condamne pas même si tu Aber wir travailles le sind in der samedi. Gnade und wir werden keinen verurteilen, auch wenn du am Samstag Ça, c'est le arbeiten bonheur musst. de la grâce. Das ist nämlich die Gunst der Parce que dans Gnade. l'Ancien Testament, on ne devait jamais travailler le samedi. Denn im Alten Testament durfte man nicht am Sabbat Est-ce arbeiten. que quelqu'un comprend? Versteht mich Ce n'est jemand? même pas le dimanche. Also Le dimanche, nicht mal on ne Sonntag. parlait de rien, Man ça ne sprach comptait noch pas. nicht mal von Sonntag. Das zählte gar nicht. C'est seulement le 50e jour Erst am 50. après Tag la Pâque nach dem Chaque Ostern, année, jedes Jahr, que le lundi là prenait un peu de la valeur. nahm Montag nämlich ein bisschen La vom Wertland. Pentecôte qu'on fêtait, c'était aussi un jour mis à war part. immer Mais verlegt après worden. le jour retourné dans la normalité. Aber nachdem man es wieder zurückgedreht hat zur Oh, Normalität, Dieu avait un projet. hatte der Herr einen Plan. Alors ce jour-là, mes bien-aimés, Also an diesem Tag, meine Geliebten, quand après 10 jours de l'ascension, quand les 10 Seigneurs Tage ont- nachdem der Herr aufgestiegen ist, ils étaient tous ensemble. waren sie alle beisammen, Là où nous venons de lire, wie wir gerade gelesen haben. ils ne savaient pas. Und sie La wussten Bible nicht. dit tout à coup. Die Bibel Tout à sagt, coup. plötzlich. Peut-être ils avaient déjà prié. Vielleicht haben sie das schon Ils gebetet ont fini d'aller à un moment peut-être de la pause. und sie je waren ne sais vielleicht pas. gerade am Pause machen, keine Ahnung. La Bible dit tout à Die Bibel sagt plötzlich. coup. Je regarde Papa Doris, Ich sehe Papa Doris an, je vois les flammes de feu dans sa ich sehe Feuer auf La Bible seinem dit les Kopf. langues comme les langues de feu. Eine, Tu vois. so eine Zunge, eine feurige Zunge auf seinem Kopf. Ça, ce n'est pas les langues que nous Das ist pouvons keine parler à Zunge, langue die wir d'abord. gerade C'était sprechen d'abord oder les symboles de Zunge. feu dans la tête de Vielleicht nur ein chacun. Zeichen der Quelques fois, Zunge, wie wir gerade hier alle sitzen. On commence, oh, toi tu me regardes, oh, papa, Du papa, bist so papa, an, Papa, was ist das auf oh, deinem moi, Kopf? c'est- oh, Und ich sage, oh, was ist das auf deinem Kopf? Oh, was ist das denn? Oh, ach so, oh. fais, oh. Mach Alléluia! Amen. Quelle puissance! Was für eine Macht. Quel phénomène! Was für ein Phänomen. Ça, c'est seulement Dieu qui peut le faire. Das kann nur Gott Je tun. vois le feu sur ta tête, Ich sehe Feuer auf deinem Kopf, mais tu ne brûles pas. aber du brennst Tu ne nicht. te consumes pas. Du wirst nicht verzehrt. Je vois seulement comme ça. Ich sehe nur sowas. Tout à coup. La Bible Plötzlich. dit tout à coup. Plötzlich sagt die Et il y Bibel. avait un grand Und bruit. es kam ein großes Brausen. Grand bruit. Ein großes Brausen. Mais ce bruit Aber dieser Lärm se faisait entendre partout. hat sich überall hören Dans toute lassen. la ville. Im ganzen Même dans les villes Stadt. voisines. Selbst in den Les gens Nachbarstädten. Die couraient. Leute fingen an zu C'est un rennen. bruit terrible. Es war ein mächtiger Mais c'est Lärm. un bruit qui attirait les Aber gens. ein Lärm, das die Menschen angezogen haben. Nicht, dass sie Ouais, il y a un wegrennen tremblement de und dass terre. sie sagen, ein Mais tout le Erdbeben. monde cherchait Aber à alle wollten herausfinden, woher kommt dieser Lärm. Mein Gott. My God! Mein Gott. Mein Gott. Und ich höre diesen Lärm jetzt. Ich höre diesen Lärm doch heute. Ich höre diesen Lärm. Dans la vie de quelqu'un. Im Leben von jemandem heute gibt es einen Lärm. Gibt es einen Lärm. Gibt es einen Lärm. Im Namen von Jesus Christus. Un bruit. Ein Lärm. Alors les gens venaient de partout Und die Menschen kamen von überall, pour voir um zu sehen, qu'est-ce qui s'est passé. was ist geschehen. Qu'est-ce qui s'est passé.
passé? Was ist geschehen? Première chose, Das erste, was geschehen ils vont ist, voir des gens. sie sehen Leute. Des gens avec le feu. Leute mit Feuer auf dem Kopf. Que les démons voient ce Mögen die Dämonen dieses Feuer Que sehen. les démons voient le feu. Mögen diese Dämonen Que les dieses Feuer sorciers de ta famille sehen. voient le Mögen feu. die Herrscher deiner Familie dieses Feuer sehen. Je dis que les démons voient le Mögen die feu. Dämonen dieses Feuer in Je dis que les sorciers de ta dir famille sehen. Mögen die voient Herrscher dieses Feuer auf dir Ils sehen. le verront certainement. Und sie werden es sehen, wahrhaftig. Sie werden es wahrhaftig sehen. Ich sage, sie werden es wahrhaftig sehen. Nach diesem Treffen, Après qu'on est séparés ensemble, nachdem wir uns heute getrennt haben, je vous annonce, sage ich les euch, démons verront ce feu. die Dämonen werden es sehen. Remarquez, Ihr werdet remarquez, bemerket, si quelqu'un bizarre wenn jemand est komisch dans ton ist chemin, auf deinem Weg, il va fouiller. wird vergehen. Les gens vont commencer à se Flüchten. Menschen werden anfangen, euch zu flüchten. Wundert euch nicht. Croyez-moi, il y a un feu. Glaubt mir, es gibt ein Feuer, eine Flamme über euch ist. Und dieses Ding Ne te lâchera wird jamais. dich nie wieder in Ruhe lassen. Ich sage, es wird dich nie wieder Cette verlieren. chose, Dieses Ding, Yemsa de Gorayo, sagt er den Nachbarn, dieses Ding, Lobeloko, sagt, ce chose-là, ce chose-là, ce chose-là. Amen. Ricalo Sala, Yemere la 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 la. L'homme bien l'autre. Dis encore, ce chose-là. Dis encore. Sag doch mal. Et l'autre wada. Dieses Ding da wird mich nicht verlassen. Es wird mich nicht verlassen. Es wird mich nicht verlassen. Le Katasata. 4. Et ils firent tous Und sie wurden alle remplis du Saint-Esprit. mit dem Heiligen Geist erfüllt. Numéro 2. Nummer 2. Après ce symbole Nach diesen Zeichen, puissant, mächtigen Zeichen, et tous ils étaient remplis. waren sie alle erfüllt vom Heiligen Geist. Erfüllt vom Heiligen Geist. Erfüllt vom Heiligen Geist. Quelqu'un peut dire, Kann jemand sagen, ferme tes yeux, schließe deine Augen dis, und sage, Seigneur, Herr, remplis-moi erfülle mich du Saint-Esprit. mit dem Heiligen C'est Geist. puissant, dis encore, Sag, es ist mächtig, Heiliger Geist. Herr, remplis-moi erfülle mich du Saint-Esprit. vom Heiligen Geist. Reste quelques minutes silence. Bleib einige Minuten in der Stille. Dis merci Seigneur Jésus. Sage Danke, Herr Jesus Christus. Amen. Amen. C'est fort. Es ist mächtig. Tu as réussi. Was du empfangen hast. Tu as réussi. Du hast es geschafft. Nous allons le voir Wir werden es sehen. dans quelques minutes. In einigen Minuten. Et Und se mirent à parler dans d'autres langues. Und sie fingen an, in anderen Sprachen zu reden. Troisième chose. Das dritte. Troisième chose. Punkt Nummer 3. Après cette chose, Nach diesem feurigen Zunge ils étaient remplis. wurden sie erfüllt vom Heiligen Geist. Après les remplissances du Und Saint-Esprit, nachdem sie erfüllt worden sind vom Heiligen Geist, ils commencèrent à parler maintenant fingen sie an zu sprechen dans d'autres langues. in anderen Zungen. Qui est ici qui n'a jamais parlé cette fameuse langue? Wer hat noch nie in dieser berühmten Sprache gesprochen? N'aie pas honte, lève ta main. Habe keine Angst, erhebe deine Hand. Aujourd'hui, tu vas parler à langue Heute wirst du in Zungen sprechen. par la grâce de Dieu. In der Gnade Gottes. Si tu le veux, Wenn du es nur möchtest. je dis la vérité. Si tu Ich sage dir die Wahrheit, wenn du es nur möchtest. Dieu ne fait jamais de favoritisme. Der Herr favorisiert keinen, hat keine Favoriten. Dis encore aujourd'hui, Sage nochmal, c'est heute le jour de la Pentecôte. ist der Tag des Pfingstens. Si ils ont réussi, Wenn sie es empfangen haben, Dieu n'a pas fini avec eux. hat der Herr noch nicht mit dem beendet. Nous sommes la continuité de ces Wir sind apôtres. nämlich die Fortsetzung Nous der sommes les Apostel. apôtres du temps de la Wir fin. sind die Apostel der Nous letzten avons Zeit. besoin de la même Wir chose. brauchen nämlich das Nous avons Gleiche. besoin d'être capacités Wir brauchen comme eux nämlich das aussi Gleiche, pour genau être wie de vrais sie, témoins de damit wir Jésus. wahrhaftige Zeugen Christi sind. Surtout dans ce temps de la fin. Am Dans meisten ce temps am de Zeit der coronavirus Ende, et genau an de der tout ce qui Zeit se von passe, Corona. on a besoin de la puissance de Wir Dieu. brauchen die Macht Gottes. On
On a besoin d'être rempli du Saint-Esprit. Wir müssen erfüllt vom Heiligen Geist. Arrêtez d'être des chrétiens froids. Hört auf, kalte Christen zu sein. Les chrétiens où les sorciers viennent la nuit, ils font pipi sur toi. Die Christen, wo die Hexer kommen und auf dir urinieren. Ils enlèvent les habits, ils dansent sur Sie ziehen toi. dich aus und tanzen auf dir, nackig vor dir. Und dann pinkeln sie auf dich, dann gehen sie. Tu te réveilles le Und matin du wachst morgens auf, envoûté. verhext. C'est plus quoi Du faire. weißt nicht, was du tun sollst. Nichts funktioniert mehr. C'est normal. Parce qu'on a dansé sur toi. Weil man auf dir getanzt hat, nackt und auf dir uriniert Et hat. si la chose est là, Aber wenn dieses Ding auf ils dir vont ist, voir de loin. sie sehen es von Ils Weitem vont und sie flüchten vor dir. Im Namen von Jesus. Je vais finir pour que Meine Geliebten, ich möchte beenden, damit wir die Zeit nehmen zum Beten. se mirent à parler dans d'autres langues, Und sie fingen an, in anderen Sprachen zu selon que reden, l'Esprit leur donnait d'exprimer. wie der Geist ihnen gab, auszusprechen. Amen. Amen. Je m'arrête là. Ich beende hier. Lève-toi. Erhebe dich. Commence à désirer ces choses. Beginn damit, das zu begehren. Commence à désirer ces choses. Fange damit an, es zu Dis begehren. merci à Dieu. Sage Danke zum Seigneur, Herrn. je te dis merci. Sag Vater, ich sage dir Danke, Parce qu'aujourd'hui c'est mon jour. weil heute mein Tag Je ist. crois que cette parole est sortie pour Ich moi. glaube, das Wort ist heute für mich Tu veux me herausgekommen. remplir. Du möchtest mich Tu erfüllen. veux me donner la chose. Du willst mir dieses Ding geben. Tu veux me donner le don. Du willst mir diese Gabe geben. Bien-aimé, à parler en langue, tu auras le don de la prophétie. Tu pourras Meine prophétiser. Geliebten, wenn du nämlich in Zungen sprichst, hast du nämlich die Gabe zu Et quand le prophezeien. Saint-Esprit vient, Wenn der Heilige Geist il kommt, vient avec les 9 dons kommt er mit spirituels. den neuen geistlichen Gaben. D'autres, j'appelle tous ceux qui avaient soulevé leurs mains de venir devant. Ich bitte alle, die ihre Hände erhoben haben, Qui ont soif de parler en langue. die wirklich in Zungen sprechen Qui n'ont möchten, jamais parlé en langue. die noch nie in Zungen gesprochen Et qui haben veulent parler en langue. und die gerne in Zungen sprechen möchten, würden. Kommet, schämt euch nicht. Ich versichere euch, Ce qui s'est passé à Düsseldorf, ça va se was passer aussi. in Düsseldorf geschehen ist, wird auch hier geschehen. On a vu les gens qui n'ont jamais parlé en langue parler. Wir haben Menschen gesehen, die nicht in Zungen sprechen konnten, die in Zungen gesprochen Quand haben. le Saint-Esprit descendra sur vous, Wenn der Heilige Geist herabkommt über euch, s'il se trouvait quelque chose d'anormal en vous, wenn etwas anormal in euch drin gewesen ist, on va pas forcer. wird man es nicht bekämpfen La oder chose va se manifester zwingen. d'elle-même Es wird von sich selber aus et geschehen ça va vous quitter. und es wird euch verlassen. C'est simple que ça. Es ist ganz simpel. Soyez concentrés, vous qui êtes devant. Seid konzentriert, diejenigen, die hier vorne seid. On appelle ça le baptême du Saint-Esprit. C'est Man le- nennt das die Taufe des Heiligen Geistes. On appelle ça le baptême du Saint-Esprit. Man nennt es die Taufe des Heiligen Geistes. Qui parmi vous qui n'a pas encore été baptisé d'eau? Wer wurde von euch noch nicht Quand getauft? baptisation n'a pas été. Wer wurde noch nicht getauft? Tu as déjà donné ton nom Hast pour du le den Namen schon gegeben für baptême. die Taufe? Baptême, elle a déjà eu son baptême. Hast du dich taufen lassen? Tu seras baptisé. Du bist auch getauft. On donne les noms à qui chez toi, les gens qui vont seront baptisés. À sœur Olga. Il y a Olga. Les gens ont donné les noms déjà. Quelques Wir haben schon ein paar Leute den Namen gegeben für die Taufe. Viens devant ici, voir les gens. Schnell nach vorne und schau, wer noch getauft werden muss und schreib das bitte auf. Vous, on va vous plonger dans l'eau Ihr werdet in Wasser eingetaucht les 10 juillet. am 10. Juli. Ici, à côté de l'église, il y a des eaux. Hier in der Nähe der Gemeinde gibt es einen Fluss. Vous serez baptisés. Ihr werdet getauft On va vous werden. plonger dedans. Also ihr werdet Le jour de gloire. Quand Jésus m'a sauvé, le jour de gloire. Quand Jésus m'a sauvé, le jour de gloire. Quand Jésus m'a sauvé, alléluia. Le jour de gloire. Quand Jésus m'a sauvé, le jour de gloire. Alléluia, le jour de gloire.
Viens, ma fille. Meine Tochter. Zieh den anderen Schuh auch noch aus. Und komme. Je cherche ceux qui ont parlé pour la première fois la langue. Ich suche diejenigen, die zum ersten Mal Zunge gesprochen haben. Ich habe Mama sprechen hören, ich habe dich sprechen hören. Ich habe dort gehört. Schließ mal die Augen, sei konzentriert. Du hast es empfangen. Du hast heute die Gabe der Sprache der Zunge empfangen. Du wirst es nicht mehr erzwingen, es wird kommen. Siehe und sei einfach nur konzentriert und es kommt. Es wird aufsteigen. Steig auf, steig auf, steig auf. Er steigt auf. Denn er steigt auf. Denn es ist schon da. Oh, Jésus. Vous savez, les dons spirituels sont aussi comme les enfants. Quand une mère donne naissance à un enfant, doit être nourri pour que cet enfant grandisse. Il y a un don qui vient de naître ici. Cet don est encore petit. Ça va grandir. Mais le don est là.
J'aime ce jour. Soyez ivres. Soyez ivres. Elle a reçu la prophétie. Elle a reçu la prophétie. Les dons spirituels sont là. Les dons spirituels sont là. Les dons spirituels sont là. Désirez les dons. Désirez. Wünscht euch diese. Quelle grâce.